Thaum tej laus hais tias ua neeg nyob ntiaj teb, yus muaj ncej dab ncej qhua, yus yuav tsum muaj ib tug tswv xwv dab loj hauv lub tsev. Mas tus xwm kab no mas tsis yog teb doob lam xev tswv yim es yuav los teev ib tug xwm kab, tsis yog li ntawd. Hnub txheej tshoj thaum ub peb nyiaj keeb haiv neeg rau qhov twg tuaj puav leej yog raug Suav Tuam Tshoj teb los xwb. Peb ywj keeb haiv neeg yog rau qhov twg los tej laus puav leej tias raug pem Suav Tuam Tshoj teb los. Tej laus coj puag Suav Tuam Tshoj teb los ces tsis tau nug lub teeb meem rau Suav Tuam Tshoj teb los. Ces Suav Tuam Tshoj cov lus uas peb kawm tau los coj raws li kuv paub xwb. Ces tej laus hais tias tus xwm kab ntawd yog peb lub tswv tsev no tus dab uas loj kiag tag nrho lub tswv tsev no. Tus xwm kab ntawd yog tus yuav los tsa lub cuab yim neej uas ua nab qhuas qhuas, ua dab no, ua txoj kev cai ntseeg dab qhuas no mas tus ua nab qhuas qhuas mas yog tus xwm kab. Mas Suav thiaj hais lo lus hais tias xwm kab xwm thawj thab xab kab xab thawj thawj thab xwm kab xwm pej txheej. Lo lus no lo lus uas tus ntawd yog tus tuav peb tsev neeg, tuav nyiaj thiab tuav txiaj. Ces tus xwm kab tiag tiag yog paub txij no los ces luag hu tus xwm kab ces luag thiaj hu hais tias xwm kab xwm tuav kab no yog. Ces los tom qab ces lwj kab lwj tuav kab thiab los tom qab ces xab kab xab tuav kab, xwm kab xwm kuv tim no no. Zoo li koj yuav tawm rooj los ua lag luam los sis yuav mus xyuas kwv tij neej tsa ces koj thiaj mus hlawv xyab rau tus hu nab dab qhuas qhuas ntawd thiab. Yog muaj qaib txiv dab tsi los koj thiaj mus hlawv xyab hais mas koj thiaj hais txog lo lus no los thib ib ua ntej. Yog cov neeg paub txog lawm ces thiaj hais txog lo, yog tsaws xyab rau, hlawv xyab rau ces thiaj mus hais lo lus hais tias hnub no kuv yuav mus ua luam ib txoj deb deb na, kom koj tos kuv mus no mas lo lus Suav rau Suav teb los Suav thiaj qhia peb thiaj paub hais tias xwm kab xwm tuav kab lauj, lwj kab lwj tuav kab, xab kab xab tuav kab, xwm kab xwm kuv tim. Tshwj teeb hob ywm txwv tim txwv cuj sawv yom tshwj meej pov txhaij lais ci cua lauj. Lo lus no thiaj tias tus xwm kab xwm tuav kab lub qhauv khuam cuab yim neej yog koj tuav hnub no kuv tes taw yuav dhia tawm rooj. Kuv yuav mus ua lag ua luam mas koj nrog kuv mus, mus pov nyiaj los rau hauv tsev no. Lo lus no mas lus Suav mas txhais los lus Hmoob mas yog hais li ntawd lawm. Ces kuv paub txij no los thiab xwb os. Lub 30 xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj, koj txiv xwm kab no ces kuv qhia lus lus koj thiaj kawm tau. Nws hais li no xwb os. Koj nkaus hlo ib tug lau qaib, koj txog plaub ntshua ntawv, ib riag xav txheej, xav txheej mas lawv hais tias ib riag no, ib riag no mas yog yim daim os. Ces ib riag xav txheej cuaj tswm xyab, tus lau qaib ces koj mus ntxiv tus xwm kab ces koj tsuas hais li no xwb, hais zaj lus lus na. Hais tias xwm kab xwm thawj thab xab kab xab thawj thab xwm kab xwm pej txheej, tswj theev hov ywm txwv cawm nyeej vaj xeeb nyeej tshwj laim, koov xyooj civ ib kum tshaj txheej mas xwm com xav txheej ib pob tshaj xyab cawv tswm, xej xej los xej xwv tom koj xwm kab los thej xuav, xyuam laij lees koov xyooj civ lauj, xyuam laij lees tshaj xyab, pov tom tim txwv ib cuav zeej cuav thawv, tuam tuam xyov xyov ua lwj nywb mas tseev laij mas cuav txawv laj fab zeej txaim pej kov kiv txaim pej seej zeej puj phoom kuv kiv puj phoom zeej, xeeb nyeej tshwj laij, pov tom ib cuav zeej lauj, laj fab theev txheej toob fab txawm txawm theev laj. Suav tas no xwm kab los yej xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, muaj qaib niag qaib txiv qaib noog teev tiam txog rau koj. Mas txij lub xyoo tshiab no tod koj pov txoj ntua ib tse neeg kuv ib tse neeg no ua tib si, me tub me nyuam mus ua liaj ua teb thaiv caj hmab nti ceg ntoo, thaiv dab tsov thaiv nab thaiv tav, es koj pov kom me tub me nyuam los puv tsev ne, kom tsiaj txhu puv nkuaj, qoob loo puv txhab, nyiaj txiag los puv nas, kom noj tsis coob haus tsis qe, koj lees qaib lees noog txi txog rau koj.